Zoo siab ntau hnub no kuv rov qab los ntsib peb ntawm kuv tus channel dua. Yog hnub no kuv rov qab los hais txog tus kwv tij Hmoob uas tau dai cov kwv tij Hmoob ib pob zaub no na, lawv muab ntaus no yog. Ces lub sij hawm no ces lawv cov kwv tij Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas yog, nej nyob rau teb chaws vam meej, nej kuj muaj dej siab dawb paug los pab tus tij laug no. Yog kuv zoo siab ua nej tsaug ntau uas nej tseem nqa muab tej nyiaj no coj los pab rau tus tub sab no. Yog kuj ua rau peb txhua leej txhua tus pom los peb yeej tu siab nyuaj siab kawg rau thiab. Yog lub sij hawm no nej tau xa tej nyiaj no los rau ntawm uas rau tij laug Tsheej Muas nws tus kheej yog, ces nws tau txais nej cov nyiaj yog. Ces lub sij hawm no nws tias nws coj mus ua tsev rau no los tus tij laug no nws tsis muaj sổ hộ khẩu lossis chứng minh thiab tạm trú nyob rau thaj tsam ntawd no ces lawv tsis muaj leej twg kam lees na. Ces lub sij hawm no tij laug Tsheej Muas coj nws tus kheej los nrog tij laug Tsheej Muas nyob. Qhov tshwj xeeb uas yog nws coj los nrog, tij laug Tsheej Muas coj los nrog nws nyob mas yog coj los cim yeeb yog lossis coj los yoo yeeb, cim yeeb kom nws hnub qab tom ntej no saib nws puas yuav yoo tau yeeb, nws cim tau yeeb lawm nws yuav ua ib tug neeg tsim txiaj rov qab los pib nws lub neej mus los yav tom ntej yog. Ua tsaug ntau nej kuj pab ib qho nyiaj no ntau kawg nkaus thiab lawm yog. Nws kuj ze li tshaj li 60 lab ntawd lossis 60 lab ntawd. Ces peb nyob teb chaws Nyab Laj ces kuj ntau kawg nkaus thiab. Kuv tus kheej los kuv laus li no los kuv tsis tau pom ib cov nyiaj ntau npaum li ntawd na. Ces kuv tus kheej kiag los kuv tsis tau pom li no na, cov nyiaj ntau li ntawd na. Ces ua tsaug ntau nej, thaum uas nej xa nej cov nyiaj los pab nws lawm ces cia siab tias thaum ntawd nws yuav kho nws lub neej lossis nws yuav cim tau tej yeeb tej tshuaj ntawd kom nws rov qab tig los ua ib tug neeg zoo rau xws luag teb luag chaw. Cia siab tias thawj zaug uas tus tij laug tub sab nyiag ib pob zaub no thawj zaug uas muaj tib neeg lossis peb cov kwv tij Hmoob xa nyiaj los ntau kawg nkaus pab rau nws. Thawj zaug uas kuv pom, kuv saib xov xwm, thawj zaug nws tau xa tej nyiaj no los, nej cov kwv tij Hmoob cov hlob cov muam nyob sab teb chaws Amelikas xa nyiaj ntau kawg nkaus rau nws. Thawj zaug kuv pom li no ces kuv zoo siab kawg nkaus tias peb nyob rau teb chaws vam meej lawm, nej nyob rau teb chaws vam meej lawm es nej tseem xa nyiaj los pab li no ces zoo siab kawg nkaus. Cia siab tias nws yuav khaws nej tej txiaj ntxig, tsis txhob coj mus pov tseg, khaws rau lub siab lub ntsws, yuav khaws mus ua lub neej los yav tom ntej, ib hnub twg nws ho nco txog nej txiaj ntsig. Ces cia siab tias thaum uas nws los nrog tij laug Tsheej Muas nyob lawm es nws yuav ua nws lub neej tsim txiaj, kom nej tsis txhob muab tij laug Tsheej Muas coj los hais hais, yog ces nws tsis zoo na. Ces peb tsis txhob muab tij laug Tsheej Muas los hais, ces peb yog xav hais no ces peb tsuas yog muab nws los hais. Hais dhau qhov no mus cia siab tias peb txhua leej txhua tus yuav tso qhov no tseg lossis tsis tso los qhov ntawd kuv tsis paub, tiam sis cia siab tias peb txhua leej txhua tus yuav tso tseg. Kuv tsis xav los hais tiam sis kuv kuj tsis hais los kuj tsis xav, tsis kheev, lub siab tsis kheev no ces kuv txawm tau los hais li no. Cia siab tias peb txhua leej txhua tus thaum uas peb hnov zaj no lawm, nej ho pab xav kom zoo. Lub sij hawm no nws tau nqa nyiaj los pab li no, rho nyiaj los pab tus no kom nws yuav zoo lawm. Lub sij hawm no peb los xaus zaj video no xwb, sawv daws noj qab nyob zoo saum uas YouTube na. Lub sij hawm no kuv xaus li no xwb, peb txhua leej txhua tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Bye bye.